Cuti si len tu sitcawng a rak rami hi, ziang ka ti ding. Khuangli lam in pakhat ra ka ti kan thei, pakhat cu Weibula lam in ra ti kan thei. Cumi kiangkap pawl ah te hin, ziangmi pawl si an tlasam i, ziangmi pawl si kan bawm i, ziangmi pawl si bawm an ṭul timi pawl te in hlawm thei pei maw? Tui, an ra dan hi malte fiang deuh tein vun sim sehla ti. Khami Taingen lam ihsin ka ti pei si ti. Khami sin komkhawm awk sin khi tin Varung lam ihsin an ra i tui Khuangli kiang ka ti pei si ti. Tui Simdihai le Khuangli karlak i a thlengmi group kha group khat an si. Cumi kha, 400 kiangkap cu an si felfel i ti. Cule raldonak ruangah, tui kan nau le pawl i, ralṭhatnak ruangah le Pathian i nehnak pek ruangah awmang tawk cu an rak thi zo i, cumi kha hmun khat i an ratnak kha sisehla, hmun hnihnak i an ratnak kha fiang deuh tein kan theihnak ding ahcun, khatin Weibula lam in an ra i, kan sim zo vekin Falam kiang kinah Run kap, Lianri lam ka ti pei cu Congkua lam ihsin khan rat tum ihsin khan khi tin an feh i Run lam kan theih zo vekin, Ṭhungṭhul lam kinah Rallawn lam Tualzeh lam ihsin khan khati khan rak suak in khami kha sitcawng pakhat si. Cumi khal cu minung 400 kiangkap thotho an si. I, tufang ahcun, si. Tunaite ah fang tla kan sim zo vekin, dipza hi an rak hlu zo i, nikhat ah hin fang hi, tam tuk an cem. Ziangah ti sile cu rawl kha, a khai a khai awk a si tikah ti. A khai a khai awk a si tikah fang tampi an cem, ei in hrangah tampi an cem, cule, hmeh hrang ka ti pei cu ti. Cumi ah hi tla an cem, cule hiti hliamtuar tete kan um tikah siseh, cun a ṭulsammi cerek kap puak tikah siseh, an ṭul bikmi cu petrol maw? Himi hi an ṭul ve nasa, sumfai in maw? I rawl kha cu tu kan ti vekin lo theih lo pittawp le a um lo khal a si le, tui kanmah i ṭuanvo khimi ralkap lam i ṭuanvo nei in tla khan a ṭul dan ah ihsin fang kha cu an hawl thei sung, siti kha cu an hawl thei sung. Ziang lo khal in a bak khal in maw? Asinain petrol rori cu a bak rori in cun an lak a har zet. Cumi hi ṭulsam cun cerek khal cu zaten khi ṭulsam ṭheh khi si ko. Neih cia i rak do khi rak khawl cia i cozah vekin budget rak ret i rak do khi kan si lo tikah an rak ra i rin lo pin ra tikah cun, kilhim le kan duh tikah a um sunsun ten khan an do si ko. Cerek kha tu an neih zat ten an rak kham. Cerek malte tam deuh si le cu remcang ti anmah i plan ihsin ṭaih thla an ṭaih pan te ti. Khami dinhmun ka si te. Ṭulsam tin cun, ziangkim hi kan ṭulsam ṭheh. Hrekkhat khualam pawl in ra i, kan ton awk ti vek le siseh, kan vahnak i kan tong awk, khualam kan tlawngnak kan tong awk si le cu, siapa himi hi nan ṭul maw, himi nan ṭul. Kan nih CNO CNDF nih ṭul lomi kan nei lo. Kan ṭul ṭheh. Curuangah an duh lo pang ding cu in phang duh hlah uh, kan duh ṭheh. Ziangkim hi kan ṭul ṭheh ti khi a si. Curuangah, sum le pai in tla kan ṭul, ei le in i in hlu tu te khal kan ṭulmi si. Cun sum le pai bik tan kan ṭulnak cu cerek leinak ding a maw, petrol hrang a kha maw si ko. Khami kha nasa takin kan ṭul bikmi cu si. Ei in hrang cu tu kan ti vekin kan tlasam caan um ko e, si ko nain amah ṭuanvo nei pawl nih a ṭulsamnak nak i khua ta maw an rak cawi sung cu. Hrekkhat kha khua kha, ralrinnak ah tiin dip 30, 40 ti vek tla rak ret awkmi tla an um. Kha vek tla kha an cawi sung. Vek tete in khan ei le in tla kha, an phih aw si rero cu si ko. Tu baite le air strike kimi vanzam bom thlaknak ruangah khan, sizung kan neihmi pawl le kha in thlak ngah. Thaw nikum lai le in thlak i, ṭuanvo neitu pawl tla thi le hlau tiang kan tong tikah khan kan hi lam tla cu, kan khuaruah hman a pit ṭheh zok te thlang sizung tiang tiang bom in thlak i tu baite le kan dungkar kar le kha himi thuhla lam ah te, ziangmi si sim ding na nei duhmi um maw? Tu air strike hi cu sim dan ding khal ka thiam lo si ko. An duh duhnak hi an thlak i, tunaite tla cu ziangtluk in air strike hi an thlak ti si le, Y-12 a ra i, lamzin ah, lamzin kan rem rero lai, cet thawn maw? Cet pahnih thawn, cunan kan cet hmanmi kha aihre pi kha si tikah van in a lang deuh maw cu si ding. Kan par in a phiat ko, cun samlak tla a si, lamzin tla a si, a phiat kha zianghman poisa lo in khan a punghman ah khan an nei. An nei i, a cucu an i minute 6, 7 hrawng cu rei lo i rak kir sal i lamzin ṭuan rero lai mi cu ṭhuat ko cu te. Lamzin ṭuan cu mi ti seh, minung pali an si, cet pahnih thawn, driver thawn le khati a kiltu thawn khatin. A cucu cumi cu a thlak cih ko. Khami kha a si. A khin, a bik takin cun mipi an um ning ti a zumnak pawl hi cu a thlak deuh ko. Cul khi mipi ralkap an um ding ti lawng khi a si cuang lo. In ka hmu thlang. Cun khat lehlam ah cun hitin si ve lala tu i mipi ralkap pawl an tuamhlawm ning ti an zumnak pawl kha an thlak si ko. Khi kan herh pawl umnak ding hrawnghrang i an ruatmi ka ti pei cu ti. Hi tawk ah bawm aw ko ding ti risk top in ka ti ding maw ti. Amah pawl khan a duh dun khan khati khan a thlak top in khan ka hmu ko. Sile cun, cu malten khimi, sile cun bum thlak thu ah kha mi tu na sim vek sile cu target um cuang lo in tu sizung tla target um lo in a ṭih cia tuk in tu iang ka ti ning Tibual sizung tu in thlak mi tla si target an nei cuang lo in an duhduh an thlak kherkher i a rak kan sizung cak ci rori kha a ron ngah kherkher tinak bik a si pei cu ti. I khan si cuang lo. Target cu a nei e. Target cu a nei e. Target cu a nei cu ti kan ti tikah cun mitui kan simmi kan raldo ti awk cu hliamtuar kan um ding ti kha cu zo cio theih si cu ti. Cumi tik, himi ral kan do awknak hi a rei thlang tikah a hliamtuar ti tla hi in thei ve cu. Hliamtuar kan um ti kha tikah himi hliamtuar pawl hi an tuamhlawm ding ti an zumnak kha cutawk khua hrawng a si ding, cumi hrawng a si ding ti khan risk top in khan kan pek pan te ti. Cuti target nei lo tuk lawmam in cun si lo. Y-12 belte khi cu target nei tuk ciam, a nei tla nei nan a nei lonak khal a thlak thei ti duh kha ka vun sim duhnak si. Jet sawh kha cu target rori kha an pek awkmi cu si ko. Cun kha ka mangbang deuh i sizung rori, tu Tibual ah le sizung rori kha kan dung kum ah le Lumte ah khan sizung rori ah khan, sizung rori bak kha bom nih a tlak rori takah cun thihhlau tiang kan um tikah khan himi hi mangbang um zet i an khat hma nih hitawk hrawng ah an tuamhlawm ti an zum tikah khan iang ka ti ning, iang tin si hitawk rori kan um ning ti kha a ṭih cia tuk lawmam an ṭuat thei ti kha ka ruat i kha ka mang a bang deuh i cun ka run lo sutnak si. Nangmah nih iang tin si kami khi ṭih cia tuk lawmam na sim bet duhmi na nei maw kha tawk fang zawn ah? A bik cu mitui ka simmi ah khan a tel ding ka zum. Ral kan do awk kha rei tikah himi hliamtuar pawl hi hitawk ah hin an tuamhlawm ko ding, himi khua hrawng ah hin an tuamhlawm ko ding, himi sizung ah hin an tuamhlawm ko ding ti hrawng kha si bik deuh ding in ka hmu. Cu lo i tadin a pauh cia khal cu thil cu a va um thei na tein, tuṭumi nete bik e cangnak ka ti pei cu khua cu kan rel lo ding i ti. Khatla cu zohman kan um hrih lo cu. Ke plan cu a va um men thei na tein zohman kan um hrih lo nak hmun kha si. Cutin a thak top kha si ko hi. A rel dan ding ka thiam cia lo hi cu. Aw, si ko, si ko. Aw, khami cu tiang hrawng in kha tawk hrih ko sehla cu lo le tu hrawng kan thu su awk cu mawhphurhnak kha tuar olte si i, a suttu nih na sut dan hi ti olte cu a simtu na sim dan hi ti ruangah kei cu hitin tu in mawhphurh le hai cu, kei cu a suttu men lawng si, simtu i simmi ti hrawng in maw, kanmah le mah kha kan mawhphurh awk ve ṭul ding dinhmun ah kan cang pang ding ruangah kha zat tiang kha tawk hrih ko sehla.